Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah berjumpa kembali dengan saya Syafruddin dari RPB Klinik Bekasi, Rumah Sehat ABS. Dalam akhir-akhir ini banyak yang bertanya tentang ada reak yang membandel ya kan di tenggorokan sampai diajak nyesek, suara berat gitu kan. Jadi suara supaya lebih ringan, lebih seger. Kemudian yang batuk juga banyak tuh, batuk yang 2 minggu sampai sebulan, 3 bulan nggak sembuh-sembuh. Alhamdulillah banyak banget testimoninya yang udah merasakan dengan menggunakan Sigurah ini. Saya juga konsumsi Sigurah ini karena kan banyak suara saya pada saat seminar, istighosah, sholawat, kemudian training, kadang-kadang seharian, kadang-kadang seminggu itu full. Belum lagi bicara terus kan, teriak dan lain sebagainya. Itu kadang-kadang serak dan kemudian reaknya banyak. Nah, menggunakannya Sigurah ini. Sigurah 2 kali 1 kapsul. Jadi 1 kapsul pagi, 1 kapsul malam. Ya, boleh juga cuman malam aja boleh. Pagi, malam juga boleh sesudah makan. Nah, ini ya, dikonsumsi Sigurahnya 2 kali 1 kapsul. Itu langsung terasa di hari ketiga, biasanya langsung terasa lebih ringan suaranya, reaknya pagi-pagi sudah mulai keluar tuh reaknya. Kemudian batuknya, yang saya ada beberapa pasien itu yang konsumsi obat medis, berbagai konsumsi obat medis itu ada lagi, termasuk anak saya, yaitu Yusuf. Itu malah konsumsi Sigurah ini malah alhamdulillah malah sembuh, masya Allah wasilanya, karena ini kandungannya sangat alhamdulillah cukup bagus banget ya. Ya, ada sirih merah, ada serigunggu, biji jintan hitam, kemudian rimpang jahe, lada putih, bidara upas, buah ceplukan, buah cabai Jawa. Wah, ini lengkap sekali, Pak. Lengkap sekali. Jadi ini saya rekomendasi banget untuk sahabat-sahabat juga yang nggak sakit tetapi ingin suaranya lebih ringan, lebih apa namanya, lebih ringan, lebih keluar suaranya, gitu kan. Nah, yang suka karaokean, yang suka sholawatan, yang suka nyanyi, ya, yang suka yang kori juga ini sangat cocok sekali. Berarti ini bisa untuk 1 bulan sahabatku ya. Boleh langsung order dan ada di nomor ini, yang ketika Anda order boleh langsung di order, pesan, transfernya belakangan. Jadi diterima produknya baru transfernya belakangan. Insya Allah barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.